panjai kitai. Ya, tabi peninga sereta enggau bala mayuh. Aku datai baru ngagai ruai rumah panjai kitai tu. Ke alai aku nya ka sekali tu deka nampung cherita Empulu tu ke ujung agi ba tusun ti ke 72. Nya alai Empulu seruai anak iya Selikau udah ga datai di menua sida iya. Tang meh penatai seruai iya tadi nyau ngujung ke sida serumah nya begau. Bepun ari jenang kena ngelala laki Empulu ke benama Bujang Ilau. Meda Bujang Ilau nya tak lain gamal da peda iya. Lebuh iya ayan ba tanju langkau sida tuba. Dia jenang ke meda iya ari jauh tak lalu ngumbai iya nya munsuh. Nya ke ngujung ke iya tadi lalu megau sida serumah. Ukai semina sida serumah aja ke megau tang mega sida jimbau iya ke sama bela enda jauh ari rumah neging nya. Semua cherita nya tadi udah dinga kita magang enda nyentuk ke empulu ke dasuh sida nibung tu nguji sida serumah iya mega sekali ke sida iya ngelala tau ke enda. Begau baru ga sida iya laban empulu. Nyau pemuas semadi empulu nyau meda apai iya nurun ari tangga baru tuba seduai menyanak iya pan nyau bekelala pangan diri udah nya. Empulu iya ke bendar ne lebuh ke datai ba tengah laman dia tadi dia iya enda ngelala neging laban ne neging tu selalu kadang-kadang iya amat iya kala ngetu ba langkau umai sida empulu tang di empulu tu sigi meda iya ni pengelama iya enda ngelala iya. Nyadi orang bukai nadai dikelala empulu siku. Inya tadi empulu pan udah mega niki ke rumah dibai apai seduai indai iya. Tuba seduai lunga lalu enggau bala sa nibung enggau lidam pan udah mega duduk kurang deruai. Bala sida lidam ari rumah Jimbau tadi enda dasuh orang pulai tang retan ke sida tuba bemalam dia malam nya. Nya ke ngujung sida sebuat tadi tenyau rami amat selemai lema lemai nya lalu semalam malam malam nya gaga ka penatai empulu seduai anak iya ke udah mulai kediri ari menua Raja Empeliau. Malam nya dia dituba lalu ngasuh anak iya nibuk nusi cherita ke bendar ngagai bala mayuh pasal empulu tu tadi. Kenyau ari iya ke ditaban ke ajin seduai ago. Tang bedau sempat sida tiga iya melunggang ngagai menua kantu kin. Dia da empulu lalu ditaban ke Bujang Ilau ngagai menua iya dalam kampung puang kin ngagai Bukit Kelingkang. Cherita Bujang Ilau ke ngenatai kediri ngagai sida iya ke endur iya tadi ngayap empulu pen lalu ditusi nibung mega. Nya murang ke ninga deh. Nyau sama bekelengap bala mayuh. Jenuh enda memunyi. Salah munyi jaku baka kita ke mending ka aku ke becherita tu meh iya. Au. Laban sida iya rindu ninga jerita nya tusi nibung nya. Sida iya ran endar ati utai bansa nya tau nyadi lebih agi Bujang Ilau. Ka nyau nemu mali diri nyadi mensia. Eee amat nyelai cherita nya. Patut meh gamal anak iya nya telayan neh. Enda baka gamal anak kitai mensia nuai. Pia ku sida lebih agi sida ke indu nya tadi bejaku diri sama diri. Lebuh sida iya meda selikau nya amat enda sebaka enggau anak kitai mensia diri pendiau iya. Selikau tu iya nya enda sigi amat bisi lain mimit ku jerita. Gamal iya ari nembiak bukai sigi enda sebaka. Iya nya burak buk iya geletang, mata iya chelum, lengan enggau betis iya lansau. Gamal iya taja pia tadi enda sigat ari nembiak bukai. Nyadi terubah iya baru datai ba rumah Neging dia tadi ka malu-malu iya begulai enggau nembiak ke serebak enggau iya. Tang nyau kelama-lama nyuka iya begulai enggau orang bukai. Aaa enda berasai meh hari penyau beganti ga ngagai minggu lalu minggu penyau betukar ga ngagai bulan. Tang orang kelia orang nya nadai besebut ke hari bulan baka enggi kitai ke diatu. Jaku tebal agi dikena iya nya. Enti iya ke baruh iya disebut sida iya kilah ensana tauka kilah ensanus. Lalu ti iya jauh agi nya iya ke mai orang nya kilah ensana jauh tauka ensanus jauh. Reti nya tiga hari ke udah nya kin ke baruh kin. Nyadi mansang ke mua agi iya disebut kilah ensana tauka kilah ensanus nya tadi. Udah nya baru iya orang nyebut nya ensana tauka ensanus. Nangkan ke nya orang nyebut hari tu tadi kemari. Udah kemari nya sehari tu. Udah nya pegila, lusa, tulat, lupat, tulit enggau lanit. Aaa nyadi tu minta ampun ku au laban aku ti bisi limpang mimit ngenang pasal chara kitai Iban sida ketuai munya ngitung tauka niap hari pasal jalai orang ngitung hari kelia. Ti kita ngira nyadi hari sehari tu aaa dikira kitai nya sigi tujuh hari magang nya. Betul ke nya sebaka enggau angi orang nya. Nyadi lebuh kita ninga aku nyebut tu nya tentu bisi kita nimbal aku diatu neh laban sebut ba menua kita nyangka enda sebaka enggau iya ke sebut aku tu. Nyadi kitai anang bekelakar anang betalat ke tu ok enggai ke cherita kitai tu mayuh tebasau ba endur tu. Awak ka aku majak ke baka ni jalai iya disebut ba menua kami nitih ka disebut sida aki sida apai suba. Nyadi siku ari bala ke ti Iban Dunging endang bisi sebut iya empu. Nyadi aku mai kita berati ka enti ba orang putih da tiap iya berengkah ari Hari Satu dikumbai orang Monday. Udah nya Tuesday. Hari Tiga Wednesday. Hari Empat Thursday. Udah nya Friday. Hari Enam Saturday lalu hari Minggu nya Sunday. Haa. Iya nya hari ke ti ketujuh Sunday tu tadi. Jalai orang ngitung hari. Ba enggi orang putih ke dangkat ke ari sebengkah kalenda ke dikumbai Gregory. Iya nya diambi ari Bible dipelaba ka aku dah. Kebuah pia ba Bible kitai macha Petara lebuh iya ngaga dunya menya. Berengkah ari hari keterubah ngagai hari ti keenam, baru utai ti digaga iya kena iya ngisi dunya nya tembu gaga iya. Ba hari ti ketujuh, iya ngetu. Nya alai ba pun hari nya, dia orang ke landik pasal history iya nya historian lalu mansik cherita lama tu lalu numbuhka tatak hari ke dikumbai kitai tadi dalam seminggu iya nya tujuh hari. Tang enggi kiti Iban kitai ngitung berengkah hari sehari tu iya nya pegila, lusa, tulat, lupat, tulit, lupit enggau lanit. Tujuh nya ke sama mega nyampau nya ari nya tadi. Nya alai minta ampun ku sekali agi au aku nemu kita nya tadi mih ku bisi meh mut ninga ke nyau limpang meri pir ke bukai dulu laban ne ngain enda mending ke iya disebut kitai Iban enggau sebut orang putih. Tang taja pia enggai ka kitai Iban nya tadi enda sebaka sebut nitih ka menua nguai siti-siti. Nyadi lelaki kitai dongeng suba iya ngambi nama menantu sekalang sengalang burung da kena iya ngaga nama hari. Ti kita agi ngan ne Doktor Philip Bromley bisi nyebut utai tu suba ba program ke dikumbai Peransang Jaku Iban Dongeng. Aku enda tingat ka bekeni rintai sida nya dah laban endang sigi nadai belajar ke nya. Nya alai inya pulai ngagai cherita tu tadi tu eh. Hari beganti hari inya beganti ngagai bulan, bulan ngagai taun meh. Udah nya tadi nibung seduai berdai pan nyau mega jadi. Enggai ka menua kudi bebali tanah kusi padi enggai nyadi dia lebuh seduai jadi seduai iya mandi darah babi ba sungai. Nyadi ba cherita tu kitai ninga seduai iya jadi serak satu enggau serak dua ni enda pia lunggak indai nibung tu kena anak tuba. Nyadi tuba tu apai nibung tang seduai iya suba. Enda diadu ku orang, enda diatur orang enggau menyana ngena adat laban ke nadai utai kena seduai iya ngisi adat nya. Terubah kai enda ka dipantik ngena aur seduai iya. Tang sida neging enggau bala bukai madah ke nya kelalu kasar ga. Adat nya enda dikena agi. Udah bekau siku petara ke benama Puntang Raga ke ngajar keti Iban menya ngasuh ngubah tauka nukar adat nya ngena pengawa ke mandi besapat darah babi ba ai ba sungai. Laban seduai iya sama enda tisi ke adat nya, dia seduai alu diburu orang tadi diau jauh kin ke dalam kampung. Alu ditangkan orang seduai iya. Tuba seduai bini iya datai ke tubuh uchu seduai iya sigi enda tau nyenguk ngagai rumah panjai. Tang bepun ari anak tuba seduai lunggak ke benama Nibong tu nyau Jadi diri melaki bini lalu nibung nyu nyadi bujang berani dah. Ketegal ari iya ke ditulung Bungai Nuing dia utai nya lalu berubah udah nya. Laban dalam cherita tu lunggak tu tanah anak sida sulah tang tuba tu petunggal sida neging. Reti nya nibung ke jadi enggau berdai tu. Iya nya nibung tu tadi au jadi enggau indu ke pangkat indai iya. Ke nya ku nya anak ngambi indai. Lebuh ditanya baka ni mutar ka seduai iya ke jadi salah serak dia megong ke nyadi tuai burung tuai adat ba rumah sida dia. Lalu nitihka adat ke diajar Punta Raga nya tadi, iya nya seduai iya dasuh orang mandi besapat darah babi. Ti nitihka adat Punta Raga orang ke jadi salah iya nya salah serak tu. Serak satu enggau serak dua dia seduai iya endang sigi ka dibunuh. Lalu nambahka nya dua iku babi enggau benda semilan igi jabir. Kelimpah ari nya utai kena tau enda bisi mega dikena ngisi adat tu lebuh iya diubah baru iya nya ke satu nitihka iya ke ditulis Benedict Sandin ba bup Sengala Burung iya nya sumpit tapang kena ngereja lubang kilat. Lumur dua kumbu rayung kena nyerayung tekuyung dalam ungkap. Lumur tiga pedang panjang kena ngerandang rembang rarat. Lumur empat kain kebaya kena miau mua hari sarat bebuat. Iya kelima beliung lajung kena mungga urat lensat. Iya keenam pinggai besai alai kaki betakat. Ketujuh rangki siti kena nasih ai ngambi kena beriap. Lalu kelapan ke penudi endar iya nya tepayan alai nyimpan semengat. Babi dua iku ke dibunuh nya tadi, siku dibunuh di darat lalu siku dibunuh ba ai. Tuju iya ke dibunuh ba darat nya ngambi ke darah iya dikena ngenselan menua lalu iya ke dibunuh ba ai nya tadi ngambi ke darah iya dikena seduai ke nyadi mali nya tadi mandi ba sungai kena nuchi seduai iya. Orang ke nyayat babi nya da pantai iya nya emparan lalu ba ai nya megung laban ne seruai tu meh orang dua iku ba menua nya iya ke pemadu tuai ke sida iya. Seruai iya ngayang babi ngena nyabur bebutuh kunding. Udah semua nya dikereja seruai iya nadai pemali agi meh. Nibung seruai berdai tu diau begulai diri belaki bini udah nya. Aaa kira setengah taun nibung seruai berdai ke jadi dia sekali seruai iya sama sereta enggau mensan nurun ke umai. Mensan tu sigi udah bisi anak dua iku iya. Umai sida iya berimbai. Nya alai sida iya selalu sereta enti nurun ke umai tauka pulai ari umai. Mensan tu bisi nupi udok tiga iku ku cherita siku indu lalu dua iku lelaki. Udok tu uhh tiga iku nya endang selalu nitih ke sida iya ke umai belama. Sekali udok mensan ke indu ke benama Chapan. Tak enda mukai mukai tak kena tinggang punggu deh lebuh sida ke pulai ari umai. Punggu nya ninggang kaki iya balat pun cherita nyau patah kaki iya sepiak. Nya meh tudah Chapan nya tadi nyau enda dapat bejalai deh tudah tuai. Meda iya baka nya dia mensan tu lalu enggai ibuh ke iya agi nyunggai nupi iya enggai kiruh enggau iya. Nama deh lalu tinggal meh tudah chapan nya tadi da tanah. Lemai nya nibung seruai bini iya berdai laun mimit pulai enda sereta enggau mensan enggau sida menyanak. Lebuh seduai iya datai ba chapan ke tinggang punggu nya tadi dia seduai iya ninga. Utai tak kerus-kerus. Lalu bisi munyi nyawa udok memunyi. Nama utai ke munyi nya? Pia ku Berdai nanya laki iya. Nibung lalu bejalai mansang ngagai utai ke memunyi nya tadi iya ke kekerus nya. Datai iya dia, dia iya meda chapan nguji deka ngangkatka diri ngirit kaki iya ke patah nya tadi. Nama tu tak chapan deh udok sida unggal meredan patah kaki enda ulih bejalai iya tu. Pia ko Nibong madah ke bini iya berdai. Chapan laban ke teleba enggau sida Nibong endang enda takut ke iya. Kasih amat ga tudah chapan tu. Kada unggal mensan tu nemu di ke bansa tu. Pia ko Nibong tu bejaku sambil ke nanggung chapan nya tadi. Apu, kasih amat meh chapan nya neh, nyu patah kaki. Nama utai ke ngachau nya? Pia ku Berdai nanya laki iya. Nadai utai bukai ka tinggang punggu peleba aku. Bisi dan punggu semak dia tadi, semak kaki iya, ku Nibung nyaut bini iya. Seduai iya tak sama sinu meda chapan nya ke pedis bansa nya tadi. Enda manah bai tuha chapan tu pulai ke rumah. Engka unggal mensan nya enda nemu iya nya kena tinggang punggu. Pia ku Nibung bejaku enggau bini iya. Berdai pan setuju ga laban iya ke sigi bansa orang ke rindu ga betupi ke jelu. Nama da nibung lalu merap chapan udah nya tadi laban chapan tu ke enda entu besai lalu iya mega enda dapat bejalai nyi patah kaki sepiak tadi dah. Aaa datai seduai di rumah dia nibung lalu madah ke mensan pasal udok iya nya tadi. Apu deh bai di chapan nya tadi pia enggau. Pia ko mensan nanya ni ibu. Bai eh kasih meda iya enda ulih bejalai nyu kasek kasek tudah iya ka ngangkat ke diri enda ulih. Nyin iya deh ba tempuan aku din pia ko nibung madah ke mensan. Eh aku enda ibuh ke nya unggal. Nadai nemu nupi nya utai ke nyu enda ulih bejalai. Ka iya parai eh. Ti enda ulih ngidup kediri. Pia ku mensan ka. Apo mali munyi nya unggal. Nya ga endang jelu tupi kitai begulai enggau kitai idup selama lama lama tu. Enda tau nyebut jaku nya. Ku nibung ga. Ini ku deh meh. Ti deka ngidup ke iya. Enti deh nemu. Aku enda gangau enggau nya. Pia ku mensan. Main deh pia aku ga ngidup ke iya unggal. Kasih amat aku meda iya. Pama meh enti iya nyau gerai ila. Bisi ga bejalai entudi aku mansang ke umai kin. Pia ku Nibung bejaku. Eh ni ku di munggal. Tedi ka ngempu lalu ngidup ke iya. Ku mensan nyaut Nibung tadi. Jalai berengkah ari nya dia deh Nibung lalu ngintu chapan. Beri iya makai kaki chapan ke patah nya tadi lalu dibalut iya manah-manah. Unsut iya ngena mayuh macham ubat asal meh nya ngichaka kaki chapan nya tadi nemu gerai. Nemu endar ga udok nya weh sekumbang iya ke dikemataka nibung da iya endang sigi enda mindah ari ruai nibung. Enda pulai ngagai ruai mensan agi. Taja pan ruai nibung enggau ruai mensan tu sama bela berimbai. Lebuh nibung ke nadai di rumah, chapan endang diau diri iya ba tempuan dia. Iya meh nibung pulai lemai lalu gaga ga chapan tu tadi. Gaga ke iya. Nya alai nyau kelama-lama ku cherita dia deh chapan pan nyau tau bekenjing lalu udah nya ngujung ke iya nyau tau bejalai. Hari siti dia nibung meda perut chapan tak berupai besai baka ke ngandung. Nai nama perut deh tak besai chapan ngandung deh pia? Ku nibung ga nanya chapan sambil-sambil murus iya. Dini ditudah chapan nya nemu nyaut iya. Tang chapan nya lalu merening nibung mata iya enda engkelap. Semina tak kesap-kesap pia aja enda memunyi sambil iya nya ningkap. Berengkah ari nya dia deh perut chapan iya ke besai nya tadi nyau besai sebesai nyau nampak. Nya baru nibung lalu nemu chapan nya amat ngandung. Sekumbang udok ke ngandung nya tadi, dia nibung endang enda mai chapan tu mindah. Chapan tu mereti ku cherita ne. Semuti iya nya tadi enda nemu bejaku baka mensia. Ti nibung tu nyebut anang ku iya, enda ga chapan nya. Tau ngereja utai nya. Nya alai meda iya mereti amat, dia sida sebilik rindu amat ke chapan tadi. Meda kandung chapan nya sarat endar, dia nibung palu ngaga ke iya tempat alai iya diau lalu diselap iya enggau gari utai. Enggai ke chapan nya tadi tak beranak sebarang maya. Nya alai dia meh tudah chapan ku jerita duai diau gali tauka tinduk ba utai ke disedia ke nibung nya tadi. Semina lebuh iya makai aja iya angkat ari endur nya. Kandung uduk enda lama semina lima bulan aja ku orang. Pagi siti tumu nibung seduai berdai tu nurun ke umai agi serepan hari. Lebuh nibung nukang ke pintu sida iya dia iya ninga munyi ke bisi anak chauk bemunyi baru ada. Nibung lalu guai-guai mansang ke chapan. Terubah iya nadai meda anak ukui. Nama udah beranak di chapan? Ni anak deh nama nadai ayan deh. Tadi munyi ke bisi ga aku ninga munyi anak udu anak chauk. Nama nadai ayan deh pia aku nibung nanya chapan iya. Iya lalu ngama utai sebelah-belah tisi chapan nya dia. Sekali meh jari iya tak tepegai ka siku anak udu. Gama iya baru nadai ga jari iya agi bisi tetemu kanak udok nya agi. Nama anak dih ka siku aja pia ku iya nganu chapan laban angka siku nya aja ke kena gama jari iya nah. Hari nyau majak tampak. Utai ke ngeruai dia nyau tampak magang. Nya baru nibu meda anak chapan nya tadi tak tunggal. Ka siku-iku aja. Peda iya perut chapan udah ga ngelempis. Anak chapan nya tadi tak chelum apus weh. Semina tapak kaki iya aja. Empat iti nya burak. Iku iya chelum, mata iya chelum. Nyum nyeling mata iya. Peda nibung tak lelaki anak chapan nya tadi. Nya menibung gaga amat megai anak chapan nya tadi. Iya lalu tama ke bilik megau sida sebilik iya. Madah ke chapan udah beranak. Siku aja. Iya ke chelum manah endar pia ku iya. Ninga nya dia sida sebilik lalu angkat magang neh pansut ke ruai. Begau meda anak chapan ke baru ada malam nya tadi. Ya jadi kitai enggai nyadi begau begau ninga cherita tu aja. Tu meh iya uhh nyelai cherita tu ukai ne bisi tudah kena sebut enda. Lebuh pulau parai suba ingat kita cherita tu. Ok nyadi ila kitai ninga ka cherita tu kujung agi. Mupuk dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kitai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya.